Республикӑри вӗрентекенсен пысӑк пайӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтернӗ. Халӗ унта шкулти кашни предмет вӗрентӳҫисене хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи кун университетра 5000 студент ӑс пухать. Аслӑ шкулӑн ӗҫ-хӗлне Михаил Игнатьев университет ректорӗпе Владимир Ивановпа сӳтсе яврӗ. Республикӑра ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсем хута каяҫҫӗ. Эппин, вӗсенче ӗҫлекенсем малашне ытларах та ытларах кирлӗ пулаҫҫӗ. Вӗрентекенсем хулари шкулсенче те, ялти пӗлӳ ҫурчӗсенче те ҫитмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев чӑн малтан ҫак ҫивӗч ыйтӑва хускатрӗ. Тен, ӗнерхи студентсем шкулта ӗҫлес кӑмӑллӑ мар? Университет ректорӗ вӗренсе тухакан ҫамрӑксен 80 проценчӗ педагог ӗҫнех суйласа илнине каларӗ. Ку вӑл ҫӗршыври чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Ӑна татах та ӳстерес тесе патшалӑх тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсем сӗнет. Калӑпӑр, яла ӗҫлеме каякан ҫамрӑк вӗрентекенсене ҫитес ҫултан 1 миллион тенкӗ парса пулӑшӗҫ.